Cuando van a la escuela, el que no se quiere levantar. Hijo, levántate a la cuenta de 3 o te pego. 1, 2. ¡No, espera! El que se levanta temprano para tomar. Hijo, ¿qué haces despierto a esta hora de la noche? Ahora ya verás lo que te llevarás. ¡Ay!